Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang kedamtang 2021 aningkan Arkoi chiklo niphai 23 arni MP Horen Sing Bey arideng pen Inglong ahavar aphan akenangsot nei tovar kaselam ponji aphan pura Panjan Poisa Ingti arong along long-e som ponlo. Seta pining aningkan anta kutak vakve ajoine Inglong ahavar aphan kachongthui chemandet. Tarapung mate Tara Aji Inglong ahavar kedo arat atum aphan panong pisi isi rat atum kenangsot nei lapen kang-it nei lake thoi pen Inglong kacheleng atovar kemesen kedoji aphan pusi MP Horen Sing Bey arideng pen kedamtang 2021 aningkan Arkoi chiklo niphai 23 arni Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar Poisa Ingti arong along rat ameipi kapado pon ahutsi rat athengno lamchak pipondet aphi long-e kesom ingpu ponlo. Mei along lapen pherangke atum karju ahut ta chiklo 3 angbong mate arve nanghirhe ako keklem kepatang ponji aphan lamchak chipi ponlo. Halaso arni mei along kachetongdun Nilip Development Block BLCC Chairman Vinson Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council PWD Road Board Chairman Chris Rongphar lapen rong asar pen kechenglok ongdung arat atum chetongdun. Bonta isi rat atum ning keduk alamthe ke lapu henlo. MP Horen Sing Bey halaso arni long-e nangsomdet pen pining 2023 aningkan nanglerok aphi anta thangnat asai keklem pon angthek kavedet ajoine MP Horen Sing Bey aphan ning kangsamse alam chepaklang pon. Klem pon thekthe pulote lapuson nelitum aphan nangchongthui thedet nangji apotlo. Nonke atovar kaselam ponji kutak vakve ke aphi alamlo, long-e kesom adim ta bap vikangsi jirhu phrai rim anpinlo, lapuson nanglihin pen chetherak re ma? Lapen jongsi nangli ahok ahak ke klem pon vekji binong pulote nangli non amat chiklo 2 angbong sai pangchengnoi, anlote nelitum nangliphan choro parpikji pusi Poisa Ingti arong arat atum lapen Dikha Tokbi atum ahin pen MP Horen Sing Bey aphan pachini pon. Lahelo MP Horen Sing Bey Panjan to Tarapung ali nangbonaipo pu alangli nong-e ke-e anong-e lo. Lang-iknon rat atum. Lasi MP Horen Sing Bey kachechak ateng pen chepapleng thekthelo ma, laso alam abangsi neli nanglitum media akorte atum along karju alamthe. MP Horen Sing Bey ajakong avedetlo ma, Panjan to Tarapung laso ali chepaplengdetji aphan alangli nong-e e-etlo, pen kene chiklo 3 angbong patangji pusi alangli ningje rek athengno. Dak helo rek athengno si alangli ningje tekang. Lasi MP Horen Sing Bey la-an ajakong kave MP lo ma, lasi neli pudamji. Lasi alangli jongsi jakong do, alangli jongsi jakong chepherangji lang pulote apor dolang. Non chiklo 2 angbong nangklemji le pulote nangklem peprapnoi, lasi neli ke kachiningridun nanglitum pini a media akorte atum along. Chak ateng paplengple abang ke neli sitame condemn lo. Lasi laso ateng pen jongsi pachorai bom alang, lasonsi klem bom alang te lason a government abang ke nelitum abang ke nangne, jatokiri nangnelo. Netum masi, netum ke labangso government abang ke netum ke kroikrelo, a MP aphan kroikrelo. Lasi nelihin pen ke la-an vetlo alamthe abang ke. Si laso along-e kesom ke lake non kali, MP haidet pen lahelo keklemcheng akamlo arkom bon. Non pen ale nangkesom kali. Kali. Tangte la-an arji keding pen alangli non anta kue ban tak vak velang. Borpung, Tarapung, Panjan lapen la Nilip ahavar atum aning kethe, aning ke arong. Alanglitum pini poriborton amen ke-en pen lason rat aphan kachongthui abang ke ingtonnoi pusi nelihin pen nanglitum through media hoi pen choningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.